Mina olen Tarja ja tegelikult igasuguste arendusprojektidega ma olen kokku puutunud peaaegu pool oma elust, ehk siis kogu oma karjääri jooksul nii-öelda. Esialgu küll disainerina, aga ka juhtinud ja muus osas kätt külge pannud. Et ja, kogemust on omajagu ja nähtud on omajagu ja ma võin teile kindlalt öelda, et täna ei tehta arendusprojekte enam nii nagu vanasti. Aga ma ei mõtle seda üldsegi halvas mõttes, vaid väga heas mõttes. Et aina rohkem mõeldakse selle peale, kuidas saaks paremini, just efektiivsemalt ja kulusid kokkuhoidvamalt seda teha. Ja võib-olla sihtida seda ideaali, et juba esimesel korral te saate üsna lähedale sellele lõpplahendusele, mis sobib teile äriliselt ja sobib ka teie kliendile hästi. Ehk siis inimkeskne disain, väga uusmoodne loom. Et nagu Ander rääkis siin, et vanasti olid programmeerijad, vanasti olid disainerid, kes tegid kõike. Nüüd on UX-disainerid, UI-disainerid, teenuse disainerid, et ka see maailm on avardunud ja spetsialiseerunud väga palju. Ja inimkeskne disain hõlmab just seda esimest otsa teie projektist, kus te vaatate, kui hästi üldse. Jah, Egle? Ma võin kõvemini häält teha muidugi. Teise mikri nuppe ma ei tea. Nii. Väga hea, et sa seal taga olemas olid. Nüüd on see. Vot seda nuppu mulle ei näidatud. See on see disaini nipp, et kui roheline tuli põleb, siis töötab. Aga kui punast ei ole, siis sa ei oska seda rohelist otsida. No vot, inimkeskne disain siinsamas teie ees. Nii, aga inimkeskset disaini võib võtta kui filosoofiat, mis siis juhib lahenduste loojaid läbi kogu projekti tegelikult, pannes neid küsima, et aga miks inimesed teevad asju just nii, nagu nad seda teevad või mis ajendab neid seda tegema ja nad otsivad nende inimeste vajadustele või käitumismustrite juurpõhjusi, et siis oma projektides kas seda käitumist just toetada või ära hoida. Et inimkeskse disaini tegemine on mingis mõttes nagu 3-aastase lapse toitmine. Et sinu suurepärane teenus või toode on brokoli. Sa tead, et see on suurepärane toitainete sisaldusega ja ta on kasulik ja hästi tehtuna, see on ka väga maitsev ja see 3-aastane laps, kellele sa seda pakkuda tahad, no talle peab seda hästi presenteerima. Ja kuigi sina enda poolt oled täiesti kindel, et su toode on suurepärane, hea ja ka kliendil on seda toodet tegelikult vaja, ta lihtsalt ei tea seda. Ja mis inimkeskne disain on, see vaatabki tarbijale kui inimesele, mitte rahakotile. Võib-olla laps esialgu puksib vastu, et ma ei taha seda rõvedat rohelist asja süüa, aga kui sa näitad talle selle häid omadusi, sa suhtud temasse võib-olla teistmoodi, et sa seda suurt tükki ei taha, aga võib-olla võtad selle väiksema ja see on talle juba vastuvõetav, siis sa oled justkui oma teenust juba inimkeskselt disaininud, sa oled arvestanud teise poole vajadustega ja muutnud selle paremaks. Aga kuidas see siis äris kajastub? Et laps brokoli arusaadav, aga me ei tee siin mingisuguseid toitusid, me teeme veebilahendusi, mida ega meie kliendid ei ole mingid tited, keda
keda tuleb õpetada ja käsutada mingeid asju tegema, et täiskasvanud inimesed on ju palju mõistlikumad. Pole. Tegelikult ka täiskasvanud inimesed, kui nad otsivad midagi, mida osta, tarbida, siis leidub kindlasti ka konkurente. Ja kui tuleb nende teele mingisugune takistus, siis nad tegelikult jätavad teie toote ostmata sama kergesti, nagu väike laps jätab kõrvale ebameeldiva söögi. Et jah, et vanust võib olla piisavalt, aga käitumismustrid on tihtipeale samad. Ja samas tulebki sellega veebilahendustes arvestada, et üks väga hea näide on igasugused registreerimisvormid. Et meie äripoolelt teame, et meil on selleks, et head teenust pakkuda, on vaja erinevaid andmeid kliendi käest, et ta tunneks, et temaga on arvestatud, et on teada minu kohta ja nad pakuvad mulle seda, mis vaja. Aga kui me selleks küsime tema käest, et nii, palun täida mulle see väli, kirjuta oma nimi, ema neiupõlve nimi, anna oma kodune aadress, isikukood ja mis kõik veel, siis inimene ehmub ära ja läheb minema ja jätabki teie teenuse kõrvale. Et inimkeskselt lähenedes võib-olla me küsime seda hoopis jupikaupa ja selliselt delikaatsemalt, et arvestame inimesega. Võib-olla tal ei ole kohe aegagi seda teha ja järk-järgult selliselt lähenedes näiteks saame väga, väga hea lahenduseni. Mis on veel väga huvitavad inimkesksed lähenemised, on mingisugused näituseekraanid. Tegime väga laheda näituseekraani, aga selgus, et inimesed ei oska seda kasutada, sest et nupp seal peal ei näinud välja, nagu seda võiks vajutada. Et kõik on disainis suurepärane, kõik näeb täpselt välja, sobitub interjööri, aga funktsionaalsust seal taga lihtsalt ei osatud kasutada. Aga arendusprojektides, kuidas me selle kõige teadmisega hoiame siis raha kokku? Tihti näevad arendusprojektid välja sellised. Tuleb mõni lahe klient oma ülihea ideega ja ütleb, et nüüd on meil vaja teha disain. Või vähemalt vanasti oli see nii, teeme wireframe'i, teeme väga stiilse välimuse sellele lahendusele ja arendaja teeb ilusti valmis, kõik töötab, vigu pole ja tuleb live. Aga siit vahelt on väga oluline tükk puudu, mis tuleb pärast, ei ole hullu. Inimesed annavad tagasisidet. Kas nad kirjutavad tagasisidet või siis nad hääletavad oma rahakotiga, kuidas iganes see tagasiside ikkagi saabub. Ja seejärel tulevad jälle muudatused. Muudatused tähendavad seda, et me tõenäoliselt peame muutma disaini, kindlasti sellega kaasneb ka arendusmuudatus, ehk siis see töö, mida me ühe korra oleme juba teinud, me võib-olla peame kõik ringi tegema. Ehk siis ühte väga ekspensiivset, väga kallist tükki, mis arendus on kulukas osa igast projektidest, me teeme seda siis 2 korda. Ehk siis kui tahad kiiresti, siis ole valmis nagu mitu korda maksma, sest hiljem tulevad need vead tagasi ja hammustavad teid tagumikkust. Aga loodetavasti saavad need projektid valmis ja vigadest õpitakse. Inimkeskse disaini puhul on rohkem seda eeltööd. Kõigepealt uuritakse, mis suhtumised on inimesel, mis on tal tegelikult vaja, mis ajendab teda üldse seda teenust otsima või tarbima teenust või toodet siis. Ja tehakse uuringuid erinevaid,
et siis olla kindel, et see esmane hüpotees, esmane idee, millega tullakse, on siis juba õiges suunas, et minnakse pakkuma seda, mida tõsiselt oleks vaja. Sellele järgneb prototüüpimise ja testimise periood, ehk siis enne veel, kui me selle ilusa disaini valmis joonistame, me teeme sellise väikese mustandi, ehk siis MVP, mis justkui ei ole veel arendatud, aga me saame selle pealt juba läbi mängida ja juba sellel hetkel võtta kaasa need inimesed, kes võib-olla muidu peale laivi, peale esitlemist sulle tagasisidet annaks, et jube nõme toode on. Et siis me saame need erinevad sellised kas rumalad vead või märkamata vead või lihtsalt mingid inimlikud asjad, mille peale me ise teenusepakkujatena ei oskaks arvestada. Et see inimlik külg tuleb juba väga varakult välja ja me saame sellega arvestada ja me saame selle enda kasuks pöörata. Ja kui see on kinnitatud, et meie valmis joonistatud mustand, mis me oleme oma peas välja mõelnud, on hästi kasutatav, tekitab piisavalt positiivseid emotsioone, me läheme edasi disaini juurde. Vajadusel teeme täiendusi, aga sellel hetkel ei tohiks enam nagu ülemäära palju muudatusi tulla, et siis on juba selline ilupool üle võtnud. Ja kui see on ka paigas, siis loomulikult disain ja arendus võivad alati ka käsikäes käia, et nagu Ander rääkis, et teatud asju saab ka jupikaupa järjest paremaks teha, aga sellel hetkel arendus juhtub enamasti üks kord, et sul tehakse see suur idee valmis. Et kui see on valmis saanud, siis loomulikult mingisugused pisiparandused on alati, et digilahenduste puhul ei ole asi kunagi tõeliselt valmis, aga sellel hetkel vähemalt on teil kindlus olemas ja sa juba tead, et see, mis sa oled valmis teinud, see on kliendile vastuvõetav ja ta ei muutu selleks 3-aastaseks lapseks, kes jonnib ja ütleb, et ei, seda ma ei taha, see ei ole mulle, vaid me juba uurisime välja, mis ta tahab. Selle pika jutuga ma tahtsin lihtsalt öelda ja julgustada teid olema oluliselt uudishimulikum, olema avatud ja vaatama oma kliente kui inimesi ja inimesi, kellel on mingisugused emotsioonid, eelarvamused ja mõjutajad, et mitte kunagi nad ei tule teie teenust ostma nii, et nad tulevad lihtsalt puhtalt valgelt lehelt, vaid tihtipeale on nendel kogu inimlik taust kaasas, kui nad teie juurde tulevad. Ja nii saavad kõik kasu, nii teie kui ka inimesed, kes teie teenust või toodet tulevad tarbima. Aitäh!